مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, kita di kesempatan hari ini, di hari ke-17 di bulan Ramadan, dapat melanjutkan kajian agama, kajian tematik yang akan membahas beberapa tema-tema tertentu khusus di bulan suci Ramadan. Insya Allah, semoga kita bisa melaksanakannya sebulan penuh, insya Allah. Dan kali ini saya akan mengangkat satu tema pembahasan, tiga penyakit hati. Tiga penyakit hati. Bâdâ tello' panyakèt atè sè palèng tèngghi, sè palèng sara. Mon manossa ècapo' tello' panyakèt panèka, berarti ampon kronis. Kronis. Dhâddhi, jhâ' sakènga panyakèt kanker sudah stadium 4. Dhâddhi, karena nèka bânnè panyakèt fisik, tapi panyakèt non fisik, kadhâng orèngnga lempo, sehat. Bahkan orèngnga panèka olahraga luar biasa, tapi andi' panyakèt panèka sementara abâ'na ta' aromasa. Lah, ketika ta' aromasa, berarti dhibi'in ka'dinto hakèkatta è dhâlem kabâdâ'ân sakè', kèng ta' nèng support. Kèng ta' nèng support. Padahal ghânèka sè parlo è-support. Imam Al-Ghazali menyatakan, "ثلاث من خبائث القلب", tiga dari induk penyakit hati. Induk nèka, katowan. Katowan. Berarti palèng sarana panyakèt atè tello' bânnè. وهي, adapun tiga penyakit hati yang paling parah itu, الحسد, dengki. Dengki ka orèng. Marèn bi' ghulâ èterrangaghi pacè' jellassa. Jhâ' sakènga bâdâ sè ècapo' panyakèt sè tello' panèka lè dhuli ambu. Lè dhuli ambu. Dâ' remma bahaya-bahayana, bân napa hakèkat-hakèkatta. Dua, والرياء, riya'. Tiga, والعجب, dan ujub. Dhâddhi marèna napa sè èkoca' hasad, riya', dan ujub akan kita bahas satu per satu. فحقيقته, adapun hakikatnya, adapun hakikat dari hasad itu, nyatana hasad nèka nga' napa, nyatana dengki nèka nga' napa? Dengki nèka ongghun dâ' remma. أن يكره نعمة الله تعالى على أخيه. Bâji' mon bâdâ nè'mat Allah èbâghi ka satarètanna. Andi' tarètan, andi' bhâlâ, andi' tatangghâ, andi' kennalan, andi' kanca, ka'dinto ternyata alebbiyân andi' nè'mat, nèka bâji', coromot. Nah, nèka indikasi pertama. Berarti la mulai, pon. Mulai kronis ghânèka, pon. Mulai kronis. Bânnè ghun nèka malolo, فيحب زوالها عنه. Dan dia lebih senang, bahkan dia senang kalau nikmat itu hilang dari orang yang memiliki nikmat itu. Dhâddhi, mon bâdâ nè'mat èbâghi ka tatangghâna, cermet. Mon èpaèlang rèkan ècabut nè'mat ghânèka dâri tatangghâna, bhunga. Mon parlo adu'a, dâr dhuli atompes. Nèka jhâ' di-ngodiyaghi, nèng. Jhâ' di-ngodiyaghi. Apa yang akan menyebabkan orèng andi' penyakit hasud panèka? الحسود لا يسود. Saya ulang. الحسود لا يسود. Ngghi, الحسود لا يسود. Orang yang sering dengki itu La yasudu, tidak bisa memimpin orang. Ètolès ghi, sampèyan mèlè ngartè. Pemirsa yang ada di rumah juga biar paham. Al-hasud la yasud. Nèka bâdâ maqalah, bâdâ dhâbu dâri ulama è dâlem kètab Idhatun Nasyi'in. Kètab nyamana Idhatun Nasyi'in. Al-hasud la yasud. Adapun orang yang hasud, orèng sè lebur dengghi, la yasudu, tidak bisa memimpin. Ta' nèng dhâddhi pemimpin. Mon orèng dengghiyan. Ta' kèra sukses mimpin. Mon bâdâ orèng dengghiyan ka orèng laèn, jhâ' dhâddhiyân pemimpin. Dhâddhi ra'yat bhâi. Dhâddhi ra'yat bhâi. Jhâ' dhâddhiyân sopir, mon dengghiyan. Sopir orèng maksud, mon sopir mobil, andi' panyakèt napa bhâi, ya atorè, ndak masalah. Dhâddhi kèng mon dhâddhiyâ sopir orèng, dhâddhi pemimpin, pas dengghiyan ta' bisa. Anapa? Sanèka, mon orèng dengghiyan. Bâdâ ra'yatta moljâ'ân bân pimpinna pegghel. Èngghi, kan? Dhinèng pamimpin nèka ngaterraghi ra'yatta ka sè lebbi bhâghus. Bhâjâna mon dhâddhi pamimpin, dhâddhi rèng seppo panèka sè bhâghus kadhi ponapa? Mon bâdâ sè èpimpin lebbi bhâghus, mon bâdâ sè èpimpin ternyata lebbi ghântheng, mon bâdâ sè èpimpin ternyata lebbi sejahtera dâri abâ'na, berarti abâ'na pas ngoca', "Alhamdulillah, engko' ngaterraghi tang ra'yat wa' dhâddhi rèng bhunga." Kan hebat, kan? Dhâddhi, mon bâdâ rèng towa èrè ka ana'na, dhuli bhendhem. Mon bâdâ rèng towa èrè ka ana', bhendhem ghini. Ghini la ta' patot dhâddhi pamimpin. Al-hasud la yasud. Pemimpin, orang yang sering dengki tidak bisa menjadi pemimpin. Nga' ghulâ ompama, ompama. Ghulâ aceramah-ceramah. Pas ana' ghulâ lagghu' aceramah, hebatan bhâreng ghulâ. Hebatan bhâreng ghulâ. Pas ghulâ pegghel. Pegghel ka ana' ghulâ. Cermet ka ghulâ. "La, la, jhâ' ngonjhâng tang ana', ngonjhâng ko' bhâi." La ghini ghulâ dhuli bhendhem. Kèng la ta' bârâs ghini ka nyamana. Kan bhâjâna mon dhâddhi rèng seppo, aniyat nèng dâlem atè dâ' remma ana'na sè lebbi bhâghussa bân orèng seppo. Ngartè, ghi? Dhâddhi, sèra'a bhâi sè dhâddhiyâ pamimpin, mon andi' sifat dengghi, ampon jhâ' dhâddhiyân pamimpin. Karena itu tidak akan pernah mengantarkan orang yang dipimpin menjadi orang yang lebih baik. Tidak bisa. Karena èdengghiyan orèng. Mon ghun èrè, saya ulang, èrè, boh, Banyuwangi ma' pas bisa dâ' iyâ jhâ' rèng Banyuwangi rowa lambâ' jhubâ'. Bondowoso rowa lambâ' berada di bawah taraf kemiskinan, ma' pas bisa sèttè ma' pas ghântheng enga' rowa. Terus begitu, nèka ollè. Oh, berarti tang kabupaten kodhu lebbi bhâghus. Jhâ' lambâ' dinna' rè lebbi bhâghus tèmbhâng Bondowoso. Dinna' rè ghi' ghânthengan lambâ' tèmbhâng Banyuwangi. Enjâ' berarti kodhu bhâghus. Dhâddhi jhân nèro. Terus semangat, terus semangat, terus semangat. Dhâddhi mon urusan kabhâghusân ngabâs ka attas. Kèng mon urusan abâ' urusan dhunnya ngabâs ka bâbâ. Jelas, ghi? Ma' bisa rowa hatam tello kalè, yâ. Engko' kodhu lèma'. Ma' bisa hatam 10 kalè, yâ. Engko' kodhu 30 kalè. Sanèka. Kèng mon kabhâghusân ngabâs ka bâbâ, budhu. Ma' ta' abhâjâng sobbhu, bân. Bhindhânan tang tatangghâ wa ta' abhâjâng sakalè. Mon engko' ghun ta' abhâjâng sobbhu, ta' sabârâmpa jâ' iku. Nèka nyamana, Pak? Ta' ghenna nyamana. Otabâ bâdâ sampèyan asakola. Bâdâ remma bân ma' ollè C. C nèka nilai palèng rendha, pon. La para' ghâgghâr, ghi para' ta' lulus, ya, nyarè C. Pas ngoca', "Bhindhânan tang kanca wa bâdâ sè ta' lulus, engko' kèng bhidhâ ghi' andi' nilai, mènangka C." Ta' lem pènter nèka. Dhâddhi mon bâdâ orèng, pas andi' nilai apa, Bot? C, tao cermet ko' C. Kodhu A rè, sanèka. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ penceramah, ghuru, gung-nyinggung, gung-nyinggung. Dâ' remma masyarakat kanto nèka. Wah, pegghel masyarakat, ah. Huh, ma' cermet ko' ma' pas ngonjhâng penceramah nga' rowa. Èca'-koca'è engko' cerrè'. Lu' lagghu', yâ. Lu' lagghu'. Empa-empa seddheng bân ko' makè aberri'. Sèngko' ta' bisa kèya. Lagi ini hebat nyamana. Mon pas san-mèsan, san-mèsan jhâ' jhâlân la koca'è la jhâ' iyâ. Nèka nyaman ta' bisa. Nah, èngghi. Dhâddhi mon rèng tenggiyan, ta' bisa dhâddhi pemimpin. Pon. Kita lanjutkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Anas bin Malik, Anas bin Malik nèka sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau nèka hebat. Èdu'aaghi bân Kanjeng Nabi dhâr lanjhâng omor, dhâri lanjhâng omorra, hidup di masa Kanjeng Nabi, hidup di masa sahabat, bahkan kajhâpo' ka Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, gubernur Irak. Nèka pon bânnè masana sahabat, pon. La lonca' tiga dekade, lanjhâng omorra. Kanjeng Nabi adu'aaghi, pon. Èdu'aaghi dhâr bânnya' pottrana, alhamdulillah, pas sampè' dhâri sakèng mardhina sampè' andi' pottra lebbi dhâri 100. Lebbi dhâri 100. Iyâ, mon dhâri rajhi sèttong. Tos-tos mon dâlâ 100. Pas omor bârâmpa? Omor bârâmpa? Jhâ' rèng pottrana langkong dhâri 100. Ghânto Anas bin Malik. Pas èdu'aaghi bân Kanjeng Nabi dhâr bânnya' dhunnyana. Sampè' dhâri sakèng bânnya'na dhunnyana dâlâ kaloppaè jhâ' dhunnyana bâdâ è kamma. Wah, ghâghâ. Mon bâbâna jhâ' apal la. Jhâ' la kabbhina ghânèka. Jhâ' dhunnyana jhâ' bârâmpa. Ini Anas bin Malik. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahwa songghuna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulun narul hatabah," rawahu Ibnu Majah. Dengki panèka bhâkal matadâ'â kabhâghusân-kabhâghusân, bhâkal ngakana kabhâghusân-kabhâghusân, samè sareng apoy matadâ' kaju tono, pakellar kaju tono cè' bânnya'na. Kaju tono tompo' sè ghudhâng, ècapo' apoy. Sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ'. Apa polè paghi' ètolongè bensin? Marè. Marè. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan andi' sifat dengki, pabânnya'è kabhâghusânna, tompo' kabhâghusânna, palebur apowasa, palebur sholat tahajjud, tompo' kabbhi. Lobâr. Lobâr. Èman, kan? Èman. Dinah jhâ' ghi-dengki. Nang-tennang. Nang-tennang. Dâ' remma Iblis lambâ' ka Nabbhi Adam. Tarèng kèng polana dengki. "Dhu, orèng anyar la makala sèngko'." Èko. "Orèng anyar la makala sèngko'," èko. Pas èrayu, Pa'. Sè èrayu sèra? Rajina. Mangkana rèng lakè' nèka pagghun tondhu' patuh mon sè èrayu orèng binè'. Pas Bunda Hawa nèka èdhâbuwi sanèka. Kan rèng binè' nèka lebur kasennengngan. Èngghi. Rèng binè' nèka mon parappa'na cè' bhungana, andi' pèssè cè' bânnya'na, mèsem malolo makè dâ' orèng. Lah, Ibu Hawa nèka nèng è sowarghâ. Pernah kabbhi bâdâ. Tao samènta dâteng dhibi'. Tarèng pas èrayu sareng Iblis. "Panjhennengngan onèng, ghi?" "Napa?" "Ka'-bhungka'an sè ta' ollè masemma' ghuru napa nyamana?" "Khuldi." "Khuldi nèka napa nyamana?" "Khaladah, khuldi." "Nèka napa nyamana?" "Langgeng." "Oh, èngghi. Onèng ka maksodda panjhennengngan?" "Bhunten. Panjhennengngan sè soro jhâ' ngakan buwâ khuldi ghânèka, panjhennengngan berarti dhuli èusir bân Allah, lè ta' bit-abit bâdâ nèng è sowarghâ. Dhâddhi panjhennengngan mon terro abit bâdâ è sowarghâ sesuai bân nyamana, dhâ'âr ghânèka." Èrayu Nabbhi Adam. Adâ, wah. Ijâ lè rayu rèng binè' nè. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi nèng dâlem sèttong hadis sahih, "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba li lubbir rajulil hazim min ihdakunna." Engko' ta' toman ngataoè jâ' orèng binè' sè korang aghâma bân korang akal jârèya sè mampu menggoyahkan prinsip orèng lakè' sè tegghu, paghâghâ'i rèng lakè', pategghu'i prinsip rèng lakè'. Kèng mon ècapo' rèng binè', pagghun goyah. Kan mon bâdâ orèng terro tèngghiyâ pangkat, kan sè èrayu bânnè lakèna, pagghun sè binè'. Bupatina ro sè masemma'è. Poko'-mopoko' èberri' pettès bân arè. Acan, terro acan, Bu Bupati. Wah, berri' acan. Panjhennengngan terro kerepek tètè. Boh, ma' kerepek tètè èpatabâr ka Bu Bupati. Bu Bupati ro dhâ'ârna la man-nyaman, dhâddhi kerepek tètè ta' tao tatemmo. Mon teppa' ka bâ'-abâ'na, ta' rèng dâlâ mabu' dâri kerepek tètè, èngghi. Ghuru rèng la man-nyaman, pagghun sè kabhuto, pagghun kerepek tètè. Kabhuto kerepek tètè, can Bu Bupati. "Duh, alhamdulillah, ollè kamma ghi. Mènta sanapa panjhennengngan? Mènta sè seddhâ' napa sè biyasa?" Iyâ, kasihan. Èngghi anu saseddhâ', saseddhâ'. Bân pettès, apa pettès kelas hebat dhi ka bupati. Mènta acan ka sampèyan, acan puger, torè nyarèyaghi, yâ. Iyâ. Dhi-budhina pato'-koto' ka Pak Bupatina. Anu, ghuru, cè' opèna ka ghulâ. Nyambi pettès, nyambi anu, iyâ. Pas akhèr, Pak, ngoca', "Ah, ghuru pagghun jabatna." "Pagghun, lè', dâ' remma." "Pongghâ napa, ko'?" Gara-gara pettès. Yâ, Pak Bupatina ta' bisa, tan. "La, la, pongghâ bhâi, pongghâ." Ta' bisa. Mangkana sampèyan nèka, bu-ibu sadhâjâna, nèka pakellar lakèna sampèyan èkamoso manossa. Sadhisa la kamoso, sadhisa moso bân lakèna sampèyan. Kor sampèyan parappa'na mabhunga ka sè lakè', lobâr ghuru ta' èghâressa. Kèng makè sadhisa, pas parappa'na senneng ka lakèna sampèyan kabbhi, senneng, tundhu' ka lakèna sampèyan kabbhi, hormat ka lakèna sampèyan kabbhi. Kèng mon sampèyan parappa'na ngo'-morongo', pelengngen. Nah, nèka, nèka hebat. Lah, èrayu, èrayu bân arabu, dhi-budhina ponapa? Adâ' pas lobâr, pas èkakan. Salè èkakan, pas dhâbuna Nabbhi Adam, "Engko' asalla kalambhiyân pas abhângkang. Engko' asalla kalambhiyân pas abhângkang ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an rèya." Iyâ, pas èusir, toron bân. Man-manyaman bân. Jhâ' engko' la ngoca' ko', "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Soro jhâ' ma'-masemma, èkakan. Toron, toron, toronna. Ternyata Nabbhi Adam bân Bunda Hawa ka'dinto toronna. Bânnè pas èpatoron bân-sarombân para rabu. Pas èpèsa pajhâu. Nabbhi Adam èpatoron jâèpon bâdâ nèng India. Bunda Hawa ka'dinto èpatoron di Jeddah. Kan Jeddah nèka ma'na asalla bâbinè'. Sèra? Hawa, Hawa nèka. Pas èpatoron. Abit sè ta' tatemmo. Dhi-budhina para rabu sambi nangès, sè Nabbhi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Pas maos ghânèka malolo sambi alomampa, pas tapangghi di sèttong bukit, nyamana Bukit Rahmah, pas mangkèn anyama Jabal Rahmah. Pas è ka'dissa' mangkèn èberri' prasasti, pas bâdâ tembhukna ka attas sapanèka, bi' rèng-orèng pas èghâbây lès-tolèsan. Nah, mangkèn la ngèdhing kabhâr la ta' ollè maso'. Jabal Rahmah la ta' ollè, Jabal Nur la ta' ollè, Jabal Sur la ta' ollè, la ta' ollè toron mangkèn, ta' ollè tu-fotowan, soro ngabâs di attas bis. Anapa? Karena rèng Indonesia lap-hèlap. Lap-hèlap. Karena pèra' ghun entar afoto malolo, entar ka Mekkah, ibadah korang. Nga' ri'-bâri'na asa'i, pas maca Pancasila. Pokokna lap-hèlap. Bâdâ sè asyuting video klip nèng è adâ'na Masjidil Haram. Dhi-budhina pas pamarènta Arab Saudi ngambil kebijakan, jâèpon bâdâ orèng sè ongghâ ka Jabal Nur, ghâgghâr, dhâddhi takut mengalami korban berikutnya. Takut pas bâdâ butuh korban berikutnya, dhi-budhina pas ètotop. Padahal ghânèka la ètemmo, jhâ' peziarah panèka ampon lebbi khusyuk entar jhâlânan katèmbhâng entar ibadah. Èngghi, mangkèn. Dâpa' ka bâjâna, lebbi bâdâ remma. Dâpa' ka bâjâna. Riya'. Mangkèn riya'. Apa riya' itu? Ammar riya'u, nèka nèng Tanwirul Qulub, ghi. Halaman 433. Ammar riya'u fahuwa talabul manzilah fi qulubin nas bi ira'atihim al-khisalal mahmudah anhu. Ammar riya', dhinèng riya', fahuwa panèka dhinèng riya', talabul manzilah, rep-ngarep pangkat, kedudukan, fi qulubin nas, è dhâlem atè-atèna manossa, bi ira'atihim, kalabân cara mapaddhâng dâ' ka manossa, al-khisalal mahmudata, dâ' ka kalakowan-kalakowan sè bhâghus, anhu, dhâri ghânèka orèng panèka. Dhâddhi artèna sanèka, orèng riya' nèka terro ollèya pangkat nèng è adâ'na atèna manossa. Orèng mellè ngalem, orèng mellè mojhi, pas dhi-budhina ghus mabhâghus, padahal hakèkatta ta' bhâghus. Ghânèka nyamana riya'. Abhâjâng mon parappa'na bânnya' orèng, komo', mon parappa'na abhâjâng kadhibi', salbut. Ghânèka nyamana riya'. Jelas, ghi? Èngghi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama pernah adhâbu, "Engko' sè palèng tako' dhâri tang ommat rèya, iyâ rèya apa? Engko' sè palèng tako' syirik." Syirik. Syirik. Pas Rasulullah ka'dinto, nalèkana madhâbu kadhi ka'dinto, sahabat mator, "Ya Rasulullah, atusyriku ummatuka min ba'dik?" Napa syirik èngghi? Syirik ommat ajunan, saamponna ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' sèdhâ. Qala, "Na'am. Na'am. Iyâ ghu'-lagghu'. Tang ommat rè syirik ghu'-lagghu' marèna ko' matè. Amma annahum la ya'buduna syamsan. Enjâ' ta' nyembhâ arè. Wala qamaran. Enjâ' ta' nyembhâ bulân. Wala hajaran. Enjâ' ta' nyembhâ bâto. Wala wathanan. Enjâ' ta' nyembhâ berhala. Walakin yura'una bi a'malihim. Tapè tang ommat rè ghu'-lagghu' bânnya' dhâng-mapaddhâng kalakowan kabhâghusânna ka orèng laèn. Jârèya syirik nyamana. Jârèya syirik. Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhâddhi jhât bânnya' jhân dâ' budi panèka, bânnya' kalakowan-kalakowan jhât kodhu paddhâng ka orèng laèn. Mon ta' paddhâng ka orèng laèn, ta' sèpa'. Nèka bânnya' dâ' bingkèng panèka. Bânnya' dâ' bingkèng. Kèng la sèmana? Èngghi. Sèmana pon la ta' bisa. Ma' pojhur ulama ka'dinto masih merumuskan bahwa ikhlas ghi' bâdâ tello'. Bâri' marè terrangaghi bi' ghulâ ghi. Ikhlas ghi' bâdâ tello'. Bâdâ ikhlas palèng attas ghun ngarep ridhona Allah. Bâdâ ikhlas sè nomer duwâ', ngarep terro ollèya sowarghâ. Bâdâ ikhlas nomer tello', ghi' ngarep kanikmatan sè bâdâ è dhunnya. Nèka kèng ikhlas. Nèka mangkèn ampon dâpa' ka zaman. Ghi' nga' nèka, padâna ghulâ bân sampèyan apowasa'a. Mata dâ' remma sè apasa'a, colo' dâ' remma sè apasa'a, kopèng dâ' remma sè apasa'a, kabbhi dâ' remma sè apasa'a. Powasana ca'èpon Imam Ghazali, khususil khusus, malarat mangkèn. Anapa? Zaman la ta' bisa. Èngghi? Zaman ampon ta' bisa. Ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto dâpa' ka sèttong zaman sè mangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka zaman è dâlem saarè samalem, ghulâ bân panjhennengngan ta' kèra lopot dâri bhunga, sossa, ma'siyat bân ibadah. Bâdâ rèng binè' ngennèng arèsan 30 juta. Pas èbuntu' è tas kresek. Molè neng pèngghirra jhâlân, bu, jhâ' kajâ' bhinar polana neggu' pèssè 30 juta. Sala dâpa' ka romana ètanya'aghi bân sè lakè', "Ko' ma' curiga lè' ka bâ'na?" "Adâ' remma, Mas." "Ma' sem-mèsem kadhibi' apa?" "Apa è kertas kresek?" "Pèssè, Mas." "Bârâmpa?" "30 juta." "Ngennèng apa, bâ'na?" "Ngennèng arèsan." "Jhâ' nga-bhunga, otangnga 40." La marongo' polè. Padahal ghi' buru sè andi' pèssè 30 juta cè' bhungana. Apa? Berarti la ghi' korang 10 juta. Akhèrra ponapa? Can sè binè', "Dhâddhi ghi' korang 10." Adâ' iyâ, bân jhâ' la ghellâ' malolo. Bhunga, sossa, sossa, bhunga. Ta' kèra bisa, tan. Fluktuatif, ongghâ toron. Ibadah, enga' mangkèn nèka, panjhennengngan mengkaji tentang ilmu, satu bab tentang ilmu, ghi' buru abahasa masalah tello' panyakèt, nèka pon lebbi otama katèmbhâng sholat sunat 1000 raka'at. Wah, bu rajâ nèng. Pas tègghiyân bân tarawiyan. Tarawiyan nèng 23 bân witirra. Empèyan 1000 raka'at. Pas ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng 1000. Ghi' lebbi bhâghus nèng. Kalowar marèn dâpa' ka jhâlân raya, la tatemmo bân ma'siyat. La ngantang korang, la karè 10 raka'at. Dhâddhi sanèka, pon. Dâ' remma polè. Jhâ' rèng ampon odi' nèng è zaman enga' nèka. Mangkana bâbânnya' istighfar. Enga' ri-bâri'na ghulâ panjhennengngan ampon membahas tentang kalam hikmah dâri Luqmanul Hakim, jhâ'èpon soro jhâ' kasangka è dâlem saarè samalem masagghut maos, "Allahummaghfirli." Anapa ma' èpakon bâbânnya' "Allahummaghfirli"? Karna Allah andi' sèttonga jhâm sè ta' èpangghi pola mè' teppa' ka jhâm mustajab. Amin. Pon. Karèttong, pon. Marè rè, marè. Nomer tello', ujub. Napa ujub nè? Takabbur. Takabbur. Napa takabbur nèka? Ujub nèka. Al-ujbu fahuwa takabburun yahsulu fil batin min takhayyuli kamali ilmin aw amalin. Ujub panèka parasaan takabbur sè bâdâ nèng è dâlem atè, sabâb nganggep èlmo bân amalla sè ampon èkaandi' panèka lebbi samporna tèmbhâng orèng laèn. Nèka nyamana ujub. Pasana aromasa lebbi bhâghus tèmbhâng orèng laèn. Ibadana lebbi bhâghus tèmbhâng orèng laèn. Dhunnyana aromasa lebbi bersè katèmbhâng orèng laèn. Nèka nyamana ujub. Kanjeng Nabi adhâbu nèng sèttong hadis riwayat Imam Muslim, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' kèra èyèdhinè maso' sowarghâ orèngnga sè dâlem atèna andi' satiti' sifat sombong. Pas bâdâ orèng lakè' mator, qala, "Innar rajula yuhibbu ayyakuna tsaubuhu hasanan wa na'luhu hasanan." Dâ' remma Kanjeng Nabi mon tatemmo bân rèng lakè' necis. Dâ' remma rèng lakè' necis nè. Bâdâ rèng lakè' nèka, Bu, necisân bân rèng binè', Bu. Kalambhi. Mon ta' marè èpessot sè cè' tajemma ta' èangghuy. Èngghi. Dhâddhi, bilâ toju' èangka' sè nyamasa, anu, Sè makalambhina, èangka' è budi, tako' mè' tapalkot. Palkot. Obu' bân arè èmènnya'è. Nèkès, Bu. Dâlâ kinyis-kinyis. Sampè' dâlâ aghili-ghili. Dâlâ para aghili. Nècès, nècès. Ro'om orèng nècès. Dhâddhi kalambhi mon ta' sè palèng ghâghâ, ta' èangghuyyâ. Sarong mon ta' palèng mapan, ta' èangghuyyâ. Kadhi ponapa Kanjeng Nabi mon bâdâ rèng lakè' enga' panèka? Kalambhina mapan, sandhâlla mapan. Bâ' sombongnga Kanjeng Nabi. Sanèka nè. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Kabhâr bhâghus ka rèng sè ghântheng-ghântheng. Mon sè biyasa, la dina." Pas adhâbu Kanjeng Nabi, qala, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas." Allah rè ghântheng, senneng ka orèng ghântheng. Iyâ, ayo maghântheng, ghi. Allah rèya ghântheng, senneng ka orèng ghântheng. Sombong rèya bânnè polana ghântheng. Sombong rèya bânnè polana kalambhina sè mapan. Sombong rèya bânnè polana sarongnga sè dhongghâla. Bânnè polana sarong sè la mèrè. Apa polè ghun gajah duduk? Arèya bânnè jârèya sombong. Sombong rèya batarul haq wa ghamtun nas. Èpaènga' orèng ta' endâ', èolangana polè. Èpabhendherra orèng ta' endâ', èpaènga' orèng ta' endâ', pas nganggep orèng laèn malolo bâdâ è bâbâna. Pendapadda dhibi' kodhu toro', pendapadda orèng ta' èdhing-èdhingngaghi. Bâdâ, kan? Alhamdulillah. Berarti mon bâdâ, bânnè ghun bâdâ sampèyan ajâwâb bânnya', berarti dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto bukan isapan jempol belaka, berarti terbukti di lapangan. Mon bâdâ orèng nga' nèka nyamana sombong. Berarti kalau disimpulkan, bâdâ orèng kalambhina dhâ-beddhâ. Dhâ-beddhâ. Adhârâ' mon parlo. Kèng mon andi' sifat kadhâ' nèka, sombong. Èpaènga' orèng ta' endâ', orèng laèn malolo kodhu ngèdhingngaghi kabântana. Pakellar rèng ta' andi', ta' andi' apa sakalè. Bis-tarbis romana, ghânèka sombong. Ghânèka justru sè ta' èyèdhinè maso' sowarghâ ghu-lagghu. Pakellar romana, ampon. Pola mè' nèro'na romana Sultan Hasan Al-Bolkiah, kamarra 1000. 1000. Kèng dâ' remma sè nyapo'na ta' iyâ? Kamarra 1000. Sultan Hasan Al-Bolkiah nèka kamar 1000. Èngghi kaulâ ngèdhing kabhâr, napa nèng majalah ngara, kamar 1000. Bâdâ roma, dhigghâl pon makè enga' romana artis, kan bâdâ romana artis, ghuru. Toiletnya ngabi' berapa M? Jeddhingnga ngabi' berapa M? Tah, ajâ' jeddhing berapa M? Dhâddhi ngara mon maso' ka jeddhingnga, ngèddhâ, Pak. Yâ, mon ngabi' berapa M? Dhâddhi, bâdâ audio visual la, bâdâ audio visual la, bâdâ TV-na rajâ. Dhâddhi pas mandina ghuru bânnè, pas ka jeddhing, pas ghun ngala' cantèng rowa nèng, pas dung-tèdungan. Èngghi. Pas dung-tèdungan mandi kapo'. Sia. Alhamdulillah, pas dung-tèdungan. Si, pas sambi nyongngo' TV, si, del-keddhâlân ka TV. Matè, Pak. Ampon, andi' roma la ampon la kadhâ' ghânèka. Tapè ternyata la orèngnga ghânèka. Èpaènga' orèng endâ', mon sala èberri' masukan endâ'. Bhunten, ghânèka ta' sombong. Ta' sombong orèngnga, ta' sombong. Menganggap bahwa semua itu adalah titipan dari Allah. Napa sè èambuwâghi kaulâ bân sampèyan? Torè, napa sè èambuwâghi, yâ? Alèm, pènter, ghân ghering bhâi èlang pènter la. Ghulâ mangkèn nèka aceramah, ghi' buru dâteng ceramah, sampè' ta' kajhâpo' nyo'on sapora sè ngimamna, sakalangkong Ji Halil ngimamè. Mangkana mon ghulâ ta' dhuli kalowar, dhuli imamè. Ghuru berarti ghulâ kèng parappa'na tadâ'. Kèng mon motor parappa'na bâdâ, kèng bâdâ orèng kèng palèng ta' ngèddhâ è dâlem. Ghulâ ghi' buru ngèssè pangajiân nèng è Pakong, è Kalompang. Kèng polana acarana cè' lanjhângnga polana ghi' bâdâ ghi' bâdâ ponapa ta' ènggi, demonstrasi na'-kana' kènè' tao maca kètab konèng. Metode Al-Miftah lil Ulum dâri Pondok Pesantren Sidogiri. Lah, ghulâ apidato ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', enca'na kecca' can pènter apidato. Ghân ghering lobâr la. Lobâr nèng ker-ker. Ker-ker. Tegghu, èambuwâghiyâ. Napa? Dhâbuna Kè Misbah Kholili, ghuru Jember, ghuru. Bâdâ rèng tegghu, pas ghâgghâr dâri tas kan pao. San ghâgghâr dâri tas ka-bhungka'an pas potong. San la potong èsuntik ta' maso', infus ta' maso'. Matè, pas. San la matè, pas ngoca', "Nèka tegghu, ghi?" "Èngghi, nèka jhâ' sakèng ta' tegghu, ta' matè nèka." "Apa dâ' remma?" "Iyâ, jhâ' rèng padâ obat maso' nèka." Gara-gara tegghu. Mangkana jhâ' ghu-tegghu, sabiyasa bhâi. Lambâ' bâdâ orèng adu'a, dâ' remma sè tegghu sè dhâddhi emmas. Tegghu dhâddhi emmas, sè tegghu dhâddhi emmas, sè tegghu dhâddhi emmas. Abu, pas atapa. San la atapa pas tekka hajhât ongghu. Napa sè tegghu dhâddhi emmas, sè tegghu dhâddhi emmas. Abu, soghi para rabu. Sè nangès napa? San negghu binèna pas dhâddhi emmas. Èjhuwâl ka toko Surabaya. Èpetthèk ka ghi'-ghirigi'en. Dhâddhi emmas, Pa'. Ghâbây apa mon la dhâddhi emmas? Dhâddhi ternyata napa? Orèng ini dheng-seddheng. Nabi Muhammad itu loh, hebat. Temannya, teman setianya, Malaikat Jibril. Diberi mukjizat luar biasa. Dhu jhâ' aèng aghili dâri ghirigi'en. Nèka mon kadhung ngoco' lagi. Jhâ' pas dhâddhi pet. Wa afdhalul miyahi ma'un qad naba' min baini asabi'in nabiyyil muttaba'. Palèng otamana aèng bânnè Zamzam, palèng otamana aèng, aèng sè kalowar dâri ghirigi'en Kanjeng Nabi. Nèka palèng otamana aèng. È bâktona paperrangan, bâktona ka'dinto ta' mangghi sè èkabhutowa, pas Kanjeng Nabi, "Torè mana wudu, ayo." Sih, arè mon kadhung ngocol, kè. Sret, nyaman. Allah, sabar, kè. Di, ayo. Mana, mana? Mon kadhung ngocol. Kèng Nabi Muhammad bhunten, bânnè pas sombong. Mon kaulâ bân sampèyan ghun tao sakonè' lèdhâng papaddhâng. Mara. Nga' rèya. Sia. Nabi Muhammad bhunten. È paperrangan, berdarah-darah. Sampè' bâbâjâna dâlâ-bellâ. Anapa ma' ta' èocol sanèka? Tegghu sakèlan. Tegghu sakilo. Anapa ma' ta' èocol? Ada Nabi Muhammad itu bersikap biasa. Dhâddhi mon la tapèpèt, buru èpakalowar sareng Nabi Muhammad. Artinya apa? Itulah mukjizat. Artinya, manusia itu serba punya keterbatasan. Lerres ghi? Keterbatasan. Satu saat dia orang yang paling kuat, satu saat ternyata dia orang yang paling lemah. Orang yang paling lemah. Ghâruwa sampèyan entar ka Asta Bâto Ampar. È bhuju' nyamana Bhuju' Kosambi sè è tèmor, tas-tas. Bâdâ tolèsan wa' è attas. Dâ' remma tolèsanna è Bhuju' Bâto Ampar. Apa sè èkalakowa bâ'ân, bâ'ân mon la andi' dhunnya bân èssèna? Dâri tèmor ka bârâ' la andi' bâ'ân kabbhi. Apa bâ'ân sè èkalakowa? Kènga'è, yâ, ghu'-lagghu' jârèya bâ'ân mon matè. Orèng-orèng sè tundhu' ka bâ'ân, jemaah-jemaahna bâ'ân sè tundhu' ka bâ'ân, sè asal nyèyom tanang ka bâ'ân, sanèka bhâsana. Sè asal jârèya cè' ngormadhâ ka bâ'ân, bâ'ân san la matè, bâ'ân èdâ'-tèdâ' dâri ngormat sakalè. Makè kèyaè, mon sèdhâ. Masa' pangangghuyyâ tanang, jâ. Nopo è kobhurân, ngangghuy tanang, jâ, pel-pel sanèka. Bilâ sè marèya? Èdâ'-tèdâ', sanèka. Padahal è dâlem kèyaè. Paham, paham, ghi, paham, ghi? Pakellar wa bânnya' dhunnyana, pakellar presiden. Adâ' ta' mèlè presiden pasèra. Pagghun èdâ'-tèdâ'. Jârèya bâ'ân ghu'-lagghu'. Nasibbhâ bhâkal padâ bân jârèya. Apa sè èambuwâghi engko' bân bâ'ân? Sanèka. Sanèka ghânèka, berarti kita tidak punya apa-apa. Anapa asombong? Mangkana sombong nèka ca'èpon rasobbhâ Allah. Maka jhâ' ghuy-angghuy rasobbhân ghânèka padâ ta' kèra seddheng, karena ghânèka pajhât khusus ghâdhuwânna Allah. Mon Allah sombong, patot jhâ' rèng sadhâjâ jhâ' dâri Allah. Patot. Mangkana ghu'-lagghu' nalèkana orèng matè kabbhi, wah, Allah adhâbu, "Mara, sapa lambâ' sè ko-ngako Pangèran? Lu' ko' terro taowa?" Bângka kabbhi mon satèya. "Mara, sapa lambâ' sè ngako Pangèran? Dimma Fir'aun, ro? Dimma, tè? Lambâ' sè ko-ngako palèng soghi, Korun, ro? Dimma? Mara dimma? Sè bi-nabbhi palsu, jhi. Sè ngoca' ta' masaktè lambâ', dimma? Makè sakèra." Rèng Madhurâ sè ngoca' sakèra, dimma? Dimma? Ayo, sabâgiyân lambâ' sè tè-saktè, è dimma? Satèya ternyata ghun karè engko' kadhibi', engko' ghun sè odi', sè laènna matè kabbhi. Bâh, makè malaèkat matè, nè. Sampèyan mah ngoca' sanèka, "Bâh, malaèkat sè nèyop trompet ghâruwa, kè?" Kan ghuru nèyop trompet, kè? Kan matè kabbhi, kè? Dâremma pas sè, masa' pas matè? Ètopè dhibi' pas matè. Matè kabbhi. "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Sakabbhina rè fana, sakabbhina rè adâ' kabbhi ghu'-lagghu'. Tadâ'. Sè langgeng ghun sèttong, "Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Iyâ rèya dzat Pangèran bâ'ân sè andi' kamoljâ'ân bân kaagungan. Ghun Allah, nè, ghun Allah. Mon laènna, mon bâ'-abâ'ân, ngantos bâkto. Kancana ghulâ bân panjhennengngan sè noro' malem Sennènan, ghi' cè' ngodâna, bhâjheng, ampo dâteng kaadâ'. Adâ' la sèdhâ. Syukur. Neng-ennengngan è kassa ghulâ ghi' cè' enga'. Allah, la tadâ' nè. Orèngnga sabbhâr, cè' bhâghussa. Noghuwi masjid nèngghi sè jhâli malolo adzan. Èngghi. Ajâgâ kontra. Adâ' la, pelengngen sèdhâ, Pak. Ghulâ bân sampèyan karè ngantos bâkto, nyè, Pak, karè ngantos bâkto. Dhâr ghi' lanjhâng omor, kèng. Dhâr ghi' jân mabânnya' ibadah. Thank you. Nah, ayo hindari tiga penyakit hati tersebut. Semoga kita bisa menghindari. Ada pertanyaan, silakan. Bâri' sè aotang pertanyaan itu kemarin. Ngghi, ngèrèng. Pak Syafi'i, Pak Syafi'i. Sebagian nyar-anyar ghâllu. Bagian penanya-penanya baru. Nèser, nèser. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sumator ento abdhina atanya. Halo. Manabi sè bâri' èngghi ento manabi maos sholawat sè terro rep-ngarebbhâ sè laèn, salaèn bânnè kèng karna Allah nèka termasuk tingkatan ikhlas napa bhunten? Cokop saka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya pertanyaan ini saya sekilas sudah menjawab barusan. Kadhi ponapa bâdâ orèng maca sholawat kèng ghi' andi' pangaterro salaèn ridhona Allah, umpama terro lancar rejekkè, terro maèlang kasossa'an. Dan itu memang dijanjikan kemarin kan, dibacakan kan, maèlang kasossa'an. Enten ta' napa? Enten. Makè terro pona otang, Pak. Terro dhuli tatemmo bân bhâkal. Padâ. La dhuli tatemmo bân judhu, dhuli maca sholawat. Pola pas dâteng, langsung pas ngoca' "I love you." Sih. Tarèng ghun karè nambâ itu, deh. "I love you too." Ta' la marè. Barokahna sholawat, ya. Pak Syafi'i, mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dhân kaulâ dhimèn mèreng dhâri pangajiân, mungkin ta' kalèro è ka'dinto. Karna ka'dinto mosèmma maca Al-Qur'an, sampè' man-ka'amman, sèyang malem mangkèn maca Al-Qur'an. Dhimèn dhân kaulâ mèreng bânnya' orèng maca Al-Qur'an ka'dinto èlaknat sareng Al-Qur'an. Karna mungkin faktor dhâri korang astètè bân kadhu kalèna ta' sesuai bân tingkah laku sehari-hari. Misalnya, sè èbâca ayat-ayat riba, tapè kalakowanna rè-bânarè sè èkalako bhârâng riba. Sè dhâddhi partanya'an dâ' ka dhân kaulâ, dhân kaulâ sadhâjâ odi' neng Indonesia, mayoritas Islam, bânnya' kalakowan-kalakowan parèntana Al-Qur'an sè ta' èkalako kalabân ommat Islam dhibi'. Pertama, soal laknat kadhi ka'anto, kadhiyâ bânnya' parènta-parènta Al-Qur'an, sè kadhi kisos, rajam, homer, zina, pon èghâbâyyaghi komplek terang-terangan, ka'anto kadhi ponapa, ponapa èlaknat sadhâjâ, ponapa bhunten. Bân kadhu kalèna, ghu'-lagghu' è ajunanna Allah, pasèra sè tanggung jawab, karna è ayat laèn Al-Qur'an maso'lah ka Islam secara kaffah, maso' èparènta kaangghuy maso' sadhâjâ. Bân kadhu parènta sè laèn neng Al-Qur'an, èpakon manabi bâdâ kamongkaran, manabi mampu èsoro pateppa' kalabân tanang, manabi ta' mampu kalabân lisan, manabi ta' mampu kalabân atè, ka'anto sè salemma-lemmana iman. Bân sè parlo èanoaghi, ponapa ghu'-lagghu' neng è ajunanna Allah, ponapa sè bertanggung jawab nèka ka'anto, ponapa umaro, napa ulama sè ka'anto. Karna parènta ka'anto bânnè khusus Indonesia, tapè untuk umat Islam secara kaffah, sè maso' sadhâjâ. Karna kabânnya'an èlè-pèlè sè saè, sè maso' ka akal, sè èkalako. Saka'dinto. Nyo'on cokop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ orèng maca Qur'an, tapè ternyata Qur'an bânnè aberri' rahmat, tapè justru alaknat dâ' ka orèng sè maca Qur'an. Ka'dinto bâdâ dhâbu, ka'dinto bânnè hadis, ka'dinto ca'èpon dhâbuna Anas bin Malik. Dhâbuna Anas bin Malik. Kalabân pangartèyan, ka'dinto bâdâ neng Ihya Ulumuddin. èdhâbuwâghi hadis, tapi ternyata ca'èpon murni itu adalah dhâbuna Anas bin Malik, bânnè hadis. Dengan pengertian, bâdâ orèng sè ako-lako kalakowan, tapi ternyata ta' sesuai bân bhântana. Apa orèng maca Qur'an, ompama, saporana èngghi, ghulâ ahli maksiat pas maca Qur'an. Napa Qur'an nèka alaknat ghulâ, ta' aberri' rahmat ka ghulâ, tadâ' ghânjhârân? Mon ghânjhârânna pagghun. Pagghun, per huruf pagghun 10 pagghun. Kèng èstona sè èkoca' "Wal Qur'anu yal'anu", kalakowanna orèng nèka èteggur bân Al-Qur'an. Sanèka lho maksodda. Padahal ghulâ ghi ghun tao abhânta. Ghulâ nèka kan tokang pidato, rèsikona jhât rajâ. Dhâddhi nalèkana ghulâ maca ayat, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Duka ongghu Allah, sè empèyan ghun tao abhânta, tapè ternyata empèyan ta' alako. Nèka ayat nèka alaknat ka ghulâ, aghigir ka ghulâ. Dâremma bân lè ma' ghun acaca malolo, lè. Tapè bân ma' lakon ta' ètemmo dâ' remmana. Begitu maksudna. Kèng mon calon Musleh sè maca, "Kabura maqtan", ollè ghânjhârân. Kabura ollè tello'. Tello' huruf, berarti ollè 10, berarti 30. Nèka maksudda ghi? Nah, pon. Ollè paham ghâllu. Bânnè pas tadâ' ghunana, nèng. Padâ bân orèng azina, ca'èpon èkosot ghânjhârânna sekian taon, kan nèko, wa. Pas ngoca', "Ta' abhâjângnga bhâi, ko'." Yâ budhu, nè. Budhu. Empèyan nèka sè osa pahamin bahwa cateddhân bhâghus pagghun ècatet, sè jhubâ' pagghun ècatet. Ghu'-lagghu' pas èbhândhingngaghin, ka'emma sè lebbi tèngghi. Mon tènggiyân jhubâ'ân, karè sè narèma adzâb, mon tènggiyân sè bhâghus, karè sè narèma rahmat. Sanèka maksodda. Paham, ghi? Sè nomer dua pertanyaanna, kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto odi' nèng Indonesia? Sè mangkèn ka'dinto Indonesia parappa'na salbut. Ta' langkong, Pak Syafi'i. Mon atanya'a masalah salbut bân kalakowan maksiat, ghulâ nyo'on sapora bânnè ghun Indonesia malolo. È Jeddah, PSK bânnya'. Senno' bânnya'. Minum-minuman keras bânnya'. Bahkan è ka'dissa' mangkèn ampon èbukka'a, anu, klub-klub malam. Sudah ada itu wacana itu. Sudah ada wacana. Ampon la parèksanè ka orèng-orèng sè mangkat. Artinya mon maksiat begitu. Sèttong. Nomor dua, bâdâ gubernur lambâ', gubernur dolim nyamana Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Ka'dinto. Pas Anas bin Malik ghi' odi' bâktona ka'dinto. Orèng pas nyambi arè, ademo kabbhi. "Mayu, mayu, patè'èn, patè'èn Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi." Otabâ patoron dia. Dâpa' ka Anas bin Malik pas adhâbu, "Isbiru. Fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Allah jhâ' dâ' iyâ pasabbhâr. Zaman rè jhân dâ' budi bânnè sajân bhâghus, bâli' sajân jhubâ'. Lakar kabâdâ'ân rè kar dâ' iyâ. Nèka mangkèn nèka, mon sè anyama zina dhâng-paddhâng mon lambâ' dâ' sakalè. Dâ' budi nèka bânnè ghun nèng è video ghu'-lagghu' nè. Bânnè ghun nèng è video. Di luar video bânnya' ghu'-lagghu' nè. Sè paddhâng nèng è adâ'na mata. Nèka kabâdâ'ân pon nga' nèka. Nah, apa harus dibiarkan? Tidak. Tidak. Kalau dibiarkan, salah. "Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluh." Bani Israel itu kenapa dilaknat oleh Allah? Karena mereka tidak pernah mencegah kemungkaran. Caranya bagaimana? Sesuai dengan kemampuan masing-masing. Sesuai dengan kemampuan masing-masing. Enga', Pak Syafi'i nèka istiqomah nèng LPI, Laskar Pembela Islam. Ya, di situ sudah. Bâdâ sè lèbât ceramah, bâdâ sè lèbât persuasif, bâdâ sè lèbât pemerintah. Pemerintah nèka kodhu adukung. Mangkana sèra bhâi sè dhâddhi marèn bupati panèka, dhâr dhâddhiyâghi Pamekasan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sèra bhâi, sèra bhâi. Yang mengambil kebijakan. Ompama maksiat mulai tidak terjadi, ghun-tèngghun. Kegiatan konser bân apa, dilarang umpama. Umpama. Ya itu kan terserah pemerintah itu. Mon enga' ulama masa tao. Mon pemerintah nèwaghi, kan ta' bisa. Izin itu kan dari pemerintah. Jadi, malar moghâ sèra saos sè dhâddhi. Sèra saos sè dhâddhi. Sampèyan ta' osa mancoreng ka ghulâ. Sèra saos sè dhâddhi. Dhâddhi ghulâ ta' ro-nyorowa sampèyan. Sekali lagi, sampèyan jhâ' mancoreng ka ghulâ. Ta' osa, makè ta' atoro' ghulâ padâ. Padâ, anten ta' kèra ètuntut, ta' napa. Jhâ' nèka urusan apa? Urusan 5 taonan. Kèng jhâ' bân-sorombân, jhâ' bân-sorombân. Ghulâ cè' bhungana mon sampèyan pas ngoca', "Ma' mèlè ghânèka, ya? Nèka bhâghus, ra. Ghulâ ollè istikharah." Bhâghus. "Nèka bhâghus, ra. Ghulâ onèng dhibi' kahaliyânna, kakalakowanna. Sabâb nèka ghi' la-bhâlâ bân ghulâ." Bhâghus. Nèka bhâghus, ra. Anapa? Ghulâ toro' ghuru, polana ghuru ghulâ noro' nèka. Bhâghus. Kèng mon nèka ghulâ ta' setuju. Ghulâ mèlè nèka, ra. Anapa? Jhâ' nèka sè aberri' ka ghulâ. Lah, nèka ampon. Jangan, jangan sekali-kali. Ampon. Sè sossa tako' pas aberri' kabbhi. Sè la aberri' kabbhi pas ngoca', "Arèya sè kemma rè, yâ ngala' sè bânnya'an." Lah, jangan, jangan seperti itu. Èngghi? Èngghi, pon. Ada pertanyaan lain? Silakan. Oh, la bâdâ. Iyâ, ta, torè. Mèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto berkenaan kalabân bab thariqah ka'dinto. Thariqah, thariqah dhimèn ta' sempat èberri' bâkto kaangghuy atanya. Dhâddhi, tanya'aghin samangkèn. Tako' dhulâ kaloppaè. Èmot dhâbu almarhum Ki Hasan Toha Plesteran dhimèn, manabi orèng ta' maso' thariqah, la pabânnya'è amal ibadana otabâ èlmona sampè' dutrek, istilana dhâbuna dhimèn. Mon ta' maso' thariqah, cong, ta' bhâkal maso' sowarghâ. Saka'dinto. Insyaallah manabi seppo-seppo nèka èmot. Iyâ. Ka'dinto. La, samangkèn bu-dhâbuna almarhum ka'dinto ropa-ropana dhâddhi sèttong pangajhârân dâ' bâ'-abâ'ân, napa ka'dinto lakar la sanyatana saka'dinto dhâbu sè dhâri almarhum, mungkin bâdâ penjelasan sè lebbi maso' akal kalabân dhâbu sè maksod sè ghi' bhuru. Sè partama. Sè kedua, sehubungan kalabân bab sè samangkèn cukup menarik kaangghuy dhâddhi pangajhârân dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè hadir. Namong ka'dinto malarat manabi sobung usaha dhâri bhâdhân dhibi', kesadaran dhâri bhâdhân dhibi'. Cuma mungkin kaangghuy lebbi jelasèpon, malè dhâddhi pegangan sareng pedoman dâ' sè hadir otabâ jemaah sè laèn. Kiat-kiat kira-kira abâ' malè ta' riya', abâ' malè ta' ujub, dan bân laèn-laènèpon. Ka'dinto langkong saè tips sakèrana sè dhâddhi ghâmpang bân mudah kaangghuy èlaksanè sareng bâ'-abâ'ân. Karena manabi atoro' secara sè anu ka'dinto cè' malarat, ka'dinto. Nyo'on penjelasan sè lebbi real, ka'dinto. Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ matora, dhâbu ghânèka èstona sè ka'dinto. Kaulâ onèng mèreng carèta bâdâ orèng adhâbu sanèka. Kaulâ adu'a ka Allah, "Ya Allah, abdhina nyo'ona fitna. Ya Allah, abdhina nyo'on jhâuwaghin dhâri rahmat." Coba, bhender napa bhunten? Mon nyana akal, bhender napa bhunten? Ta' bhender. Dhâddhi adu'a ka sanèka, "Ya Allah, abdhina anyo'ona fitna. Ya Allah, abdhina nyo'ona jhâu dhâri rahmat." Padahal rahmat jhâ' èpènta, fitna nyo'on jhâu. Nèka fitna èpènta, tabâlik, rahmat nyo'on jhâu. Ghighir. Jhâ' kèng adâ' remma abâ' nongko nèka. Bâ'ân rè bârâs apa enjâ'? Mara lu ra, ko' terro tao. Apa ta' iyâ, Kè? Ma' dâ' iyâ. Ko' terro tao ka bâ'ân. Bâ'ân terro andi' ana' enjâ'? Iyâ terro. Bâ'ân terro andi' dhunnya enjâ'? Iyâ terro. Bâ'ân terro andi' binè enjâ'? Iyâ terro. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Dhunnya bân ana' jârèya fitna. Jârèya ko' sè èkabhuto, Kè. Dhâddhi ko' mènta fitna. Dhâddhi bâ'ân mon tandhâ' ka fitna, dinah bâgi ka engko'. Arè sapa sè madhâbu jârèya jhâ' dhunnya bân arta rè fitna? Allah, Kè. Bânnè engko' rèya. Dhâddhi engko' mènta fitna jâ'. Padâ bân sanèka. Bâ'ân ma' tandhâ' ka rahmat, jhâ' rèng-orèng mènta rahmat Allah. Bâ'ân ma' tandhâ' ka rahmat. Iyâ jhâ' rèng ko' nangghâ'â mantan, Kè. Pas bhuto rahmat Allah, dâ' remma jhâ' engko' jhât sè katako' rahmat Allah. Apa? Ojhân. Ojhân nèka rahmat Allah. Dhâddhi padâ bân ghânèka. Kèyaè adhâbu, "Mon ta' noro' thariqah, ta' kèra bâdâ bâgiyân maso' sowar-." Thariqah nè sè èlaksana'aghi lalampana Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon la ta' noro' lalampana Kanjeng Nabi, bilâ sè maso' sowarghâ? Tompes jhâu. Orèng nèka noro' thariqah soro adzikir, lalampana Kanjeng Nabi. Orèng nèka noro' thariqah soro masemma' ka ghuru, soro masemma' ka ghuru mursyidda, pajhât la bâdâ. Artèna napa? Soro palebur along-polong bân orèng bhâghus, sabâb Kanjeng Nabi adhâbu, "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyandur ahadukum may yukhalilu." Bahwa rèng lakè' rè bhâghus ta' bhâghus, apa can aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana bhâghus, noro' bhâghus, mon aghâmana kancana jhubâ', noro' jhubâ'. Sè èkaghuru panèka pajhât ghuru mursyid, aghâmana pajhât bhâghus, iyâ bâ'na ollè bhâghus. Ghuru mursyid biyasana lèngkana lampana lebur adzikir, lebur ngajhi, lebur tahajjud. Iyâ, mon lebur kadhâ' ghânèka, sowarghâ. Mon ta' lebur ghânèka, iyâ dâ' sowarghâna sakalè. Paham, ghi? Pon. Terus kemudian, ada pertanyaan lagi, apa kiat-kiatnya untuk tidak sombong, tidak riya? Pasadar jhâ' abâ' nèka orèng. Mon terro ta' sombong, la pasadar abâ' jhâ' orèng. Bâdâ orèng ngoca', "Dâ' remma, Kè, ghulâ sè terro hoso' abhâjâng." Pasadar jhâ' abâ'na abhâjâng. Jhâ' ghulâ bân panjhennengngan sè pas ta' hoso' ghârâ-ghârâ ta' sadar jhâ' abâ'na abhâjâng. Mon sadar jhâ' abâ'na abhâjâng, èjâgâ tatakramana, atèna makè ta' sambung. Makè ta' sambung ka Allah, èjâgâ. Atè, bhâdhân nèka èjâgâ, tako' mè' cangkolang ka Allah. Berarti kan sadar. Berarti mon abâ'na sadar berada di hadapan Allah, itu ihsan namanya. Loh, ihsan ghânèka palèng kènè'na ihsan, aromasa jhâ' èoladhi Allah. Hoso' ghânèka. Paham? Èngghi. Iyâ, mon abâ'na ta' aromasa jhâ' manossa, iyâ, panjhennengngan apa? Sombong, riya, kabbhi bâdâ. Mon sadar, iyâ, engko' orèng, iyâ. Mangkana can Sunan Ampel, mon lakè binè terro ta' tokarna, kodhu neggu' empa', padâ manongsanè, padâ dewasane, padâ tresnane lanang lan wadon. Sè sèttong, padâ manongsanè, kodhu yakin jhâ' padâ manossana. Sè binè' mon parappa'na sala, jhâ' ra-sara ghâllu sampèyan ca'-ngoca'è. Jhâ' manossa, biyasa ta' kèra lopot dhâri sala bân dhusa. Sè lakè' parappa'na sanèka kèya, jhâ' malolo ra-toraè. Paham? Èngghi. Ayo, pertanyaan polè. Ghulâ mompong ta' ghighir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau nanya tentang masalah haqqul adami nih, Pak Kiai, ya. Iya, tentang dosa lah gitu ya. Misalnya saya dulu pernah, misalnya ya, saya dulu pernah mencuri atau meniduri istri orang lah gitu. Bagaimana caranya minta maaf? Masa harus diomongin langsung kan nggak mungkin kan gitu, Pak Kiai. Iya. Iya. Kalau ngomong langsung kan nggak mungkin, Pak Kiai. Iya. Yang kedua ini, Pak Kiai, ya. Mengenai haqqul adami juga, ini mengenai hutang piutang. Biasanya kan kalau orang meninggal itu kan mesti punya hutang ya. Terus dipasrahkan sama, iya, belum tentu. Kalau punya hutang mesti dipasrahkan kepada ahli warisnya. Sedangkan ahli warisnya itu menyanggupi, ternyata kenyataannya tidak dibayar gitu. Mohon penjelasannya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Bagaimana cara minta maaf atas satu kesalahan diri kita, tapi ternyata mau minta maaf, yang jelas mon ko' rè minta sapora, èpatè'è ko' rè. Apa salana, bân? Jhâ' ko' toman ngapolong tèdung binèna. Musibah rè kan. Musibah. Puh. Arèya dâ' remma rè. Puh. Ini sebenarnya dosa yang seperti itu, dosa yang seperti itu, itu mirip-mirip huququllah, haqqullah itu sebenarnya. Itu bab itu hanyalah dosa zina, dosa zina. Yang perempuan juga dosa zina, yang laki-laki juga dosa zina. Apa teppa'-teppa' taubatan nasuha sampèyan. Sè cè' teppa'an nèka mon orèng tako' èpokol mon mènta sapora. Dâ' remma, sampèyan arasanan sèttong orèng sè cè' sarana. Sè mènta sapora sampèyan tako' ètampèlèng. Dâ' remma carana, bâdâ ulama sè adhâbu èpakon anyo'onnaghi saporana orèng sè èrasanè. Kecuali bab otang. Mon bab otang panèka sè jelas huququl adami asli. Pasti. Orèng matè ka'dinto amalla èghântongaghin ka dâri otangnga. Dhâddhi mon otangnga nèka ghi' bhâghun bâdâ, maka amalla nèka ghi' terkatung-katung, tidak akan pernah sampai kepada Allah. Mangkana Nabi dhimèn nalèkana nyolattaghi mayyit ghi' tanya'aghi, "Andi' otang apa enjâ'?" Èkowa. Lah, kemudian bagaimana kalau hutang itu kemudian ada yang menanggung putranya dan putranya sudah menyanggupi, maka hutang itu sudah bukan tanggung jawab almarhum karena sudah anaknya menyanggupi, itu sudah tanggung jawab anaknya. Majâr ta' majâr, ana'na sè pateppok. Sampèyan ma' pas èngghi. Kan berarti abâ'na jhâ' la nyangghubbhin majârna otang eppa'na berarti, kan begitu? Iya, ya begitu. Ah, kèng dhusa sè ghi' bhuru, jhâ', adhu la. Berrâ' mon, Pak, ngapolong tèdung binèna orèng ini, nah, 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 nah. Duh, ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Ngèrèng, ngèrèng, sèra. Terakhir ini ya. Terakhir. Sejam, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Terkait kalabân riya', bâdâ ca'èpon mèreng sèttong keterangan bahwasanya bâdâ sèttong kalakowan tello' parkara sè walaupun ta' ikhlas, walaupun terro alem kèngèng ghânjhârân. Di antaraèpon, ca'èpon sanaos terro alem, sanaos ta' ikhlas kèngèng ghânjhârân. Shalawat, pas maos Al-Qur'an, pas maos hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mungkin yang perlu ditanyakan, letak perbedaan antara kita sambungan atè ka Pangèran sareng kalakowan abâ' secara jasadiyaèpon, ma' pas bâdâ perbedaan antara amal-amal sè laèn, ka'dinto. Terus yang kedua, bâdâ jhughân dhâbu ghellâ', innal hasanat, innal hasadat ya'kulul hasanat. Pas jhughân bâdâ polè dhâbu, "Innal hasanati yudhibnas sayyi'at." Ka'dinto hubunganèpon, di saat kita melaksanakan suatu kegiatan perkara kedengkian, ka'dinto bisa ngosot dâri sadhâjâ kalakowan amal bagus. Di saat kita melaksanakan satu kebaikan, itu akan menghapus sebagian daripada dosa-dosa kita. Itu kolaborasinya kita menapa penjelasanipun? Saka'dinto. Itu yang pertanyaan kedua hubungannya dengan apa? Masalah dengki, ngosot sadhâjâ kalakowan. Terus? Innal hasada ya'kulul hasanat. Pas bâdâ polè, "Innal hasanati yudhibnas sayyi'at." Terus? Ka'dinto ponapa dhâggi' titik temunya neng masalah tèmbhângan amal antara sèttong orèng kita insaf dâri kedengkian, sedang abâ'na ghi' pagghun alako bhâghus. Ka'dinto pertanyaannya, ponapa dhâggi' masalah neng tèmbhângan amal sè ghi' neng akhèr? Yang dibaca gitu. Kan dengki ngosot kalakowan bhâghus. Dengki, dengki. Ngosot kalakowan bhâghus. Ngosot kalakowan bhâghus, terus? Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Sedang kalakowan bhâghus ngosot kalakowan jhubâ' saka'dinto maksudnya. Iya, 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 iya. Ya. Mari. Ada beberapa bacaan-bacaan yang katanya walaupun itu riya tetap berpahala, gitu ya. Ini hanya kesepakatan ulama, kesepakatan ulama. Ulama sepakat dalam satu kitab, satu contoh, "Ittafaqal ulama ala anna jami'al a'mal minha al-maqbul wal mardud illa shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha maqtu'un bi qabuliha ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam." Setiap amal itu bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè ètolak, kecuali sholawat. Kalau sholawat pasti diterima. Adâ' sè ètolak. Arapa polana? Ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam, karena itu semata-mata memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon maca sholawat sampèyan tadâ' ètola'an. Berarti jhâ' sakèng dhâ'ârân ghuru adâ' sangghi-roghina. Napa? Maroghi. Maroghi kènè. Dhâddhi maroghi kènè adâ' sangghi-roghina. Wala kakan kènè, Kak. Pajhât lè kabhuto mangkèn. Pon, gitu. Terus kemudian, pertanyaan lagi, katanya hasad itu, dengki itu menghapus kebaikan. Padahal kebaikan menghapus kejelekan. Kan memang ada, "Innal hasanat yudhibnas sayyi'at, fakadzalikas sayyi'at yudhibnal hasanat." Kabhâghusân ngosot kajhubâ'ân, kajhubâ'ân ngosot kabhâghusân. Mangkana nèka, dhung bâng-tabângan. Dhung bâng-tabângan. Ghi' buru andi' dengki, osot dâri kabhâghusân. Terros osot, dhung bâng-tabângan. Abâli ka keterangan ghulâ ghellâ', ghu'-lagghu' dikonfrontir. Dibandingkan, kemma bhâghus rèya, kemma tèngghi antara kabhâghusânna bân kajhubâ'ânna. Terros èkosot polè, aghâbây polè, ngosot polè. Sè bhâghus la nompo' polè, èkosot dâri ma'siyat polè. Dâri sè ma'siyat èkosot polè, terros sanèka. Sè sossa nèka tako' stagnan. Tako' pas jhâlân salajâ. Pas sè jhubâ' jhâlân terros, jhâlân terros. Sè bhâghus la dâ' sot-kosot sakalè. Lah, nèka saman. Mangkana bâng-tabângan. Sehingga katanya apa? Seluruh perjalanan, saya ulang, seluruh perjalanan itu pasti diatur kecepatannya. Mobil diatur kecepatannya. Pesawat diatur kecepatannya. Kecuali satu, apa? Kebaikan tidak ada aturan kecepatannya. Fastabiqul khairat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Ayo bercepat-cepat. Ngocol mangkè 1000, bânnè ghun 100, 1000 ocol. Kaangghuy nojjhu pangaporana Allah bân sowarghâna Allah sè lebbi luas tèmbhâng langngè' bân bhumè. Saya kira ini benar, moga bâdâ manfaata. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban.